Mi gente, Chevy Traverse del año, ya vamos a confirmar el año aquí, 2011. Aquí podemos observar el serial y aquí el modelo es un Chevy Traverse del año 2011. Este vehículo nos visita con un problema en el inyector 3 y 4. Estos inyectores no están recibiendo el voltaje. El cliente ya puso inyectores nuevos y el carro le sigue igual. Entonces estamos aquí en diagnóstico en proceso con este auto. Vamos a buscar la causa de eso. Vale recalcar que los inyectores son alimentados directamente de la computadora de motor. Entonces vamos a hacer diagnóstico aquí en vivo.